ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mu la ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyernu, at iuli mu la sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. Santisimo Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Maligayang Indung Birhen Maria, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Apung San Antonio de Padua, ibie mu pu ing kasaupan at kapayapan. Pamidaun. Birhen ka pung kalinis-linisan yang bayu ka manganak, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan yang kasalukuyan mu nang manganak, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Birhen ka pung kalinis-linisan yang kasalukuyan mu nang manganak, ipanalangin mu kami. Bapu Maria, mipmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. Manalangin tamu pu. Dios ming malugud, ampat ing bugtung mung Anak, king bie na't kamatayan, at pangasubli nang mebie, pepakyabutan na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu pu sana ing uli ning pamigaganaka mi karing misteryu ning Birhen Maria, a pikarasnan mi daptan ing kalaman da at layun ming kamtan ing pangaku ra, king uli na ning Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu Santo. Amen. Amen. Sound check. Mayap a gatpanapun pu. Pangadyan tayu pu ngeni ing nobena king kekatang patulunan ning San Antonio de Padua. Talakad tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku. Saupan mu ku, O Dios ku. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu. Kaya tamu ngan pu. At e mu sa awang, ban sablang dapat mi ampong panalangin, magmula at mapupus keka, ya nasa. Pamanisi. Tamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampong tau tutu, makirapat at menatbus kaku. Ulan, a sukat dung pa kekami, lalu meng pinaku king krus. Makasiklaud ku pu king mal mung arapan, daraunan da ka pu't sasamban king mabilug kung pusu, uling ikang Dios ku, pigmulan at kawakasan ku. Palsintan da kang lakwas king sablang nanu, pagbitkalan kung masakit ing pamikasala ku, at atantu kung magbayung asal king kasaupan na pu ning mal a grasya mu. Panayan ku king alang anggang pakalulu mu ing patawad king sablang kasalanan ku, at ing pamagparati king kasuyuan keka angga king kapupusan, ba ku na bang nan ing bie alang angga. Ya nasa. Panalangin king aldo-aldo, ita ngan pu. O maligayang San Antonio, liryo ning kalinisan, perlas ning kalukan, asias ning Santa Iglesia, talapanaral king grasya, batbat ning dewakan, tularan king kabanalan, panlabag king erehiya, sulu nang matindag ning Espanya, bayung pasala king Italia, batuin a maningning ning Padua, sulu ning kasalpantayanan, at talapanaral ning Ebanghelyo. Ampat mung pengaituliran me pung kinaul, karing takde mu ing Niño Jesus. At apakalukwan king amanu mu, ing mitatau nang lablab ning kapalsintan, karing marimla rang pusu ding makasalanan. Ginabak meng leko ing tabing ning erehiya, a pampan paralumdum king sulu ning kasalpantayanan, ding dakal a makapandig king kabalatungan. Ginapus me ing demonyo, at sinira mu lub ding mangarawak a makisalangsang king Santa Iglesia. At king katataulian, apangaituliran mu ing mipanagaulan king kayapan ding koros ding angeles. Aku pu, kalulung makasalanan, yaduan ku king maragul a kababan lub. Ing tanggapan mu ku lalam ning masikanan mung pamanampun. Pakiabutan mu sa pung panabang kanaku ing mataktak a pamanisi king sablang kasalanan ku. At tangisan ku sa king lalung kalausan a lub, at kamtan ku sa ing grasyang makatupad king ganang tungkul ku. Layun ku ngan daptan itang anggang kaburian ning Dios. Wa, maligayang San Antonio, lablab nang miralakdak ning sinta king Dios, palablaban mu ne man sa pu ining pusu ku king api ning pamalsinta, ba king apalsinta ning Dios king mabilug kung pusu, upaya at panandam, at ing para kung tau antimo kaku. At ipagkalam mu naman sa pu kaku ing asupil ku ing marawak kung kayungyungan, at misulung ku aldo-aldo king kabanalan, ba kung apangaituliran ing makiagum karing koros Nune bagkus pang miragdag. Inya nung maus ta keya, ampunan na katamu king banal a lugud. Lalu na katang ingatan, ba tang arapat miyamasamas ing pamanyapat kabanalan. Alimbawa, tutung dakal at miyaliwa ing milagros a daraptan nang San Antonio karing keyang debotos. Neng kai papakit ya karela king paninap, neng naman kai king makagising. At pakilala na karela itang kasalanan a lingad da king karelang pamagkumpisal. At kaybat nung pepabaluan, lakwanan nang mipnung kapasngawan. Ibat karing banua, daraptan na ing e mu nanung kalingapan, ba nung aligtas ding keyang debotos king panganib ning kaladua at katawan. Makapagmulala pin itang merapat ketang metung a banal a babai karing Santarem, Portugal. Dapot talakabaldug ya king mialiwang kaisipan a mitatake keya king libis ning kasiran. Mewala keya ing pamanalig king pangakabus na. Nanu pa ta, mibabad ya king makatakut a kalumbayan. Pepakit ya keya ing demonyo. Migbalat kayu ya, antimong Jesucristong makapaku, at ngana keya, Ba kang mikabus kaministilan, ing luksu ka king ilug Tajo, ban king masalusu nang agus luminis ka, at mapupus na kanita ing kasakitan mu king bie iti. Layu mu nang nabangnan ing pangakabus mu. Iting babai, tutu neng debotong San Antonio, at inyang ume na nang daptan tuparan itang yusuk na keya ning demonyo, linabas ya arap ning metung a pisamban, at linub ya ban yang manyawad sikanan a lub kaniting santo, ba nang abalayun itang gampanan na. Kabang manalangin ya, mipatudtud ya, pepakit ya kanita i San Antonio, pepakilala na keya ing kapairetnan a daraptan ning demonyo. Dininan neng papil a silatanan karing gamat na. Layu nang penabilin ing isabit ne king batal na. Ba yang maging kalasag a panlaban na king lumpung ning demonyo. Migising ne kanita, kabud ngan pin mewala itang mialiwang mangarawak a kaisipan a yaluk na keya ning demonyo. Pibule-bule ne itang miralan at apagumasdan na king ating kapirasung papil a makasabit ketang batal na't makisulat yang anti keni. Ini ing krus ning Ginu, pasela ko kayu, ikong salang, ing leon king tribu nang Juda, palipi nang David, migtagumpe ya. Uli niti, mikabus ya pin ketang sablang liligalig king kaladua na. Makanyan nong pabaluan San Antonio ding keyang debotos. Siklaud tamu pu. Pasalamat ta king Dios, uling penagaula ne ing kaladua nang San Antonio king grasya ra ding prinsipado, at binie neng masusing talaingat karing kaladua tamu. Layung yaduan king kapamilatan na ing grasyang pagnasan tang kamtan kaniting nobena. Panalangin king katlung aldo, itamu ngan pu. Mayupaya ampong alang anggang Dios, Ginu ding prinsipados, pasalamat ku pu keka, uli ning e mu nanung kalam a binie mu king alipan mung i San Antonio, at uli ning pamipakilala mu keya king lalung masuluk king pusu ding keyang debotos, ba nung iligtas king panganib ning kaladua at katawan, at king pamamilatan na, yaduan ku ing iligtas mu ku sa pu king piraya ning demonyo, at pagkalam mu kaku ing grasyang yaduan ku kaniting nobena, nung makapurit makaligaya keka, ampong makakayap naman king kaladua ku. At ika pu, Nuan a San Antonio, a binang malingap karing kekang debotos, at liligtas mu king sablang katagpuan a dururup karela, lingunan mu ku sa pu king anggang kaministilan ku. At Mipmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo. Itamu ngan pu. Maligayang San Antonio, sulu king pamanaral, api ning kapalsintan, ligaya ning Santa Iglesia, panagaula ning relihiyon Serapika, martir king kapagnasan, tanda ning katuliran, maestro ning kabiasnan, arka ning testamento, talapanaral ning ebanghelyo, batbat ding erehes, at talapanwaru da ring malungkut at maliligalig. King mipnung kababan lub, yaduan ku uli ning sinta nang Jesus, a pekilupan na ka karing prinsipados, ampong binili na karing gamat mu ing pamamie king sablang kalam. Pamatulan mu ku sa pu kening kasindakan ku, at ipagkalam mu ing grasyang yaduan ku keka kaniting nobena. Nung makaligaya king Niño Jesus, a ginawang trono karing takde mu, at makakayap naman king kaladua ku. Baluan kung mausta ing e ku pangaintuliran ing mialiwang kalam, pablasang ala ku pung suyu keka. Dapot nung impalpik a sala, aslagan mu isip king sulu ning mal a grasya. Aslagan mu ne man sa pu ing isip ku, at yagyagan me ing iplubluban ku. Ba kung magbayung asal, at tupad king kaburian ning Dios. E mu pu kakalingwan ding mipaimburisan. Panlualu mu ding anak ning Serapiko San Francisco, a tune mung kapatad. Balang makipamuk karing salang ning kasalpantayanan at ning Santa Iglesia. Lain dung atuntun king tutung dalan, kanitang katutuan at bie, yapin i Jesucristo. Ban king katataulian, agale ta ngan ing kapurian king Dios, ketang tuknangan ning karatunan, ketang Jerusalem banua, mangga man king alang angga. Amen. Responsorio. Nung milagrung panintunan, isakwil mu ing dewakan, demonyo mako yang bigla, kumayap la ding salunan. Ing kapaniniban milako, numawa la ding kalulu, iti marapat ngan tutu, sumabi la ding paduano. King Ibpa, Anak, Ligaya, Espiritu manggana. Ipanalangin mu kami, maligayang San Antonio. Panalangin, itangan pu. O Dios, kapuan me pung maragul a tula ing kekang Santa Iglesia, pauli ning panalangin ning alipan mung i San Antonio, at manatili sa ing saup mu, ba nang nabangnan ing alang kapupusan a tula, uli nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Talakad tamu pu para king dalit kang San Antonio.